Ponemos unos lavados y de repente vemos que nuestra ropa sale rota. Si te está pasando esto, probablemente el problema lo tengas aquí, en la aleta del tambor, que se ha roto. Lo mejor de todo es que es una pieza que cuesta menos de 20 euros, así que en este vídeo te voy a enseñar cómo cambiar la pieza para que puedas reparar tú mismo. Vamos a verlo. Entraturrecambio.com, la mejor tienda de recambios de electrodomésticos. Cuando tenemos esta aleta que está rota o está suelta, provoca que la ropa se enganche y se rasgue. La mayoría de personas se creen que es una reparación muy grave, pero no es así. Es una reparación muy sencilla. Estas aletas o paletas, como lo queráis llamar, van a presión. No sé si podéis ver ahí. Ahí tiene unas grapas. En la parte media también. Y esta parte de aquí es la que hace presión y que quede sujeta al tambor. Estas grapas que os he mostrado van metidas en este agujero que podéis ver aquí. Dicho esto, para retirar la aleta, vamos a utilizar de un trapo para no marcar la aleta y romper el plástico. Y lo vamos a poner entre el tambor y la aleta. Ahí justamente hay un hueco y vamos a proteger la aleta. Luego, para hacer presión, yo voy a utilizar un mango bastante gordo, es de una maceta, podéis utilizar de un martillo y lo vamos a utilizar para hacer palanca. Ahora os lo muestro. Encajamos este mango entre la aleta y el tambor. Allí hay un espacio y ahí es donde tenemos que hacer la presión hacia adentro del tambor. Tiramos y se va a escuchar un clac. Es importante que el mango no se escurra, ¿eh? Tiene que hacer presión hacia adentro. Vamos a ver. ¿Veis? Ahí han saltado las grapas. Y ahora ya tenemos la aleta fuera. En caso de que no sepáis dónde comprar esta aleta, lo podéis comprar en la web de encuentraturecambio.com. Os voy a dejar el enlace en la descripción del vídeo. Como os he dicho muchas veces, no compréis las aletas por visibilidad. Igual que todos los recambios no son iguales, no todas son iguales. Entonces, para comprar el recambio exacto, solo tenéis que localizar la etiqueta de características. La tenéis siempre detrás de la puerta de la lavadora. Como podemos ver, están las letras ENR. Lo que sigue es el modelo exacto, incluido, como podéis ver ahí, el guión /01. Os vais a la web de Encuentra tu Recambio y metéis esta numeración en el buscador. Sin el guión, lo metéis todo junto, incluido el 01. Enseguida van a salir todas las piezas de la lavadora, sea el modelo que sea. Y solo tenéis que buscar vuestra aleta, paleta o como lo queráis llamar. Una vez hemos conseguido nuestra aleta nueva, ¿cómo la colocamos? Solo tienen una posición y podemos tener como referencia el resto de aletas. Lo único que tenemos que hacer es situar estas grapas en los agujeros. Lo colocamos, lo asentamos en el tambor. Si antes hemos hecho presión hacia adentro, ahora tenemos que hacer presión hacia afuera. En el momento que encaje, se va a volver a escuchar que la grapa se ha colocado en su sitio. Tiramos fuerte. Listo. Ha costado un poco, pero entra. Entrar, entra. Y ahora sí, ya tenemos nuestra lavadora lista y perfecta para funcionar. Y lo mejor de todo, que ha sido reparado por nosotros mismos sin tener que llamar a un servicio técnico. Así que hemos ahorrado un poquito. Espero que te haya servido de ayuda. Cualquier duda que tengas, ya sabes, déjala en los comentarios. No importa si necesitas un repuesto, lo que sea, cualquier aclaración que tengas, estamos ahí para ayudarte. Nos vemos en otro vídeo. Entraturrecambio.com, la mejor tienda de recambios de electrodomésticos.